Oke. Sekarang sudah tiba di rumah mempelai perempuan. Saat lagi kita akan menyaksikan prosesi penjemputan untuk ke gereja. Apa? Denpa de nakampe, denpa kan? Nakua kampe sat, denpa de anu, keluargana nakampe jong mai dalam. Iya. Cantik semua, ganteng semua. Oke. Oh, guys. Calon pengantin baru juga ini. Tuh. Wih, jago. Oh, masih jomblo semua ini ya? Ada mika pacarmu, Dek? Belum pi? Oh, belum pi tau, ah. Oh, berarti maruhain te, guys. Mina sule mulangan barusu. Lama sama kok maro na dolphin dina. Bana dina itu bayinya. Oke, sekarang Sekari sudah mau menjemput calon istrinya. Ade, kutana kan, Tasya mereka jong mai, kampe tu ada? Oh, iya, iya. Oke, gas. Siapa buru-buru lagi waktu? Kita kejar waktu, Le. Ya. Suruh masuk. Sulama, bosku. Oke. Selamat bergabung. Selamat Malinggi. Oh, langsung konser, Kak. Oh. Tunggu, tunggu dulu. Sepatu mana? Iya, den sepatu. Ayo, kos kaki. Wih, tabe' kita le. Wih, emang kami ketuli kami. Tidak ji. Begitu. Oke. Ndak ada lampu. Anu, pinjam saya lampu. Lampu anunya. Eh, ndak bisa. Ih. Oh, ada di bawah lampu, cuma anu, kurang terang ke. Oh. Nanti bunga dulu na bawa. Bunga dulu. Bunga dulu na bawa, dah kau pernah anu, pesan ke. Sule pi jo mai gereja na ma'ekor duka. Iya. Sule pi jo mai gereja na mane ma'ekor. Pandu pintu dah. Iya. Jadi, Iya. Iya, jengko na kakak. Dalam, ya? Bisa kami lakukan. Ya, ya, sudah, ya. Sudah, sudah, sudah. Fokus ke sini kali. Ya. Sini, sini, sini. Tatap. Ya, lihat ke sini. Tatap, man. Ke sini kamera dulu. Oke. Alai, ini. Goyangnya. Nanti kayak yang begini. Tatap. Melda dengan Zakaria. Ya. Keluar kamu, Le. Ayo. Di luar mi kapang, ka gelap sini, Le. Di luar mi foto keluarga, Le. Atau orang tua di situ kah? Oh iya. Dia jo mai, ya. Jo mai itu. Orang tua wali dulu. Panu, anan mau. Iya, mau anan dulu. Iya, anan mau. Lengkap itu sekalian. Situ. Benar, Pak. Cocok. Oh. Sampai aneh-aneh juga. Biasa kali di pol abang apa nang ada yang Biasa tadi kita lain. Gimana, Cus? Iya, jaringan anu ini, Bos. Si kurang bagus. Iya, lihat jaringan. Iya, anu, kadang hilang-hilang ini jaringan. Lagi, satu, dua. Lagi. Lewat ke dalam. Tiga meter, bentar. Detik. Ya, ada tangan ya. Oke, satu, dua. Lagi, lagi. Satu, dua. Oh, nyambung lagi. Iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Satu, dua. Jaringan putus-putus ini, bosku. Oke. Jadi putus lagi. Lagi. Oke, satu, dua. Oke. Iya, baru untuk nak kalau pernah ya, selalu kela. Sole nene' pisan. Sole sia nene' na jo. Hindi kami. Sorry. Iya, iya, iya. Oke, satu, dua, senyum, satu, dua. Lagi, satu, dua. Baru ke gereja toh? Iya. Ayo. Ta massambayang. Lan attu iate, o Puang, sae dio olomi mentingara tuka', kurre sumanga' te mintu' pa'tunduammi, la'bi lako to matuangki, sangsiulurangki, tu bu'tu diong mai Sumalu sia dao mai Botang. Kumua pada-padami tundu la untanda matasakki inde diona anak massola duai. Sakki kallang kalingkangki, denno upa' na iatu diona sakramen perkawinan tu la kitarima lan te allo iate ullendu'i te da'dua anak ba'tu siulu'. Ma'din la tontong tuo matoto' dio olomi. Tarimakan Puang, sipagarri'kan tu sae masakke. Ayo mi. Oke. Ah, tidak, tidak. Fokus dulu satu hari. Fokus le, satu hari, yo. Iya, fokus dulu satu hari. Oke. Male maki' lako gereja te, pemirsa. Jadi mungkin nanti di gereja baru kita lanjut. Jadi ti lo lutu inan tatungane. Salah di ulalan taruh kan jo. Nah, bukan. Kene nek. Iya, iya. Mama gereja. Lihat aku, melihat aku di atas sini. Naik mako di mobil. Mana mobilmi? Di bawah, di situ, di depan. Kamu. Tak malam-malam, ya, paman. Malam, kusulan. Yo, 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 yo.